Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Masuk, Ki. Ya. Duduk, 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 duduk. Tumben-tumbenan, Tek. Nyuruh Yogi kemari. Emang ada apaan sih? Jadi begini, Ki. Berhubung si Ucup lagi cuti, sementara gua kasih amanah buat lo nagihin uang keamanan tuh bagaimana ya? Bisa itu mah, Tek. Gampang diatur. Yang penting sementara apa berlanjut nih? Ya gampang itu. Yang penting lo amanah ini harus lo laksanakan. Dan lagi kalau uang keamanan itu lo jangan lo makan-makan begitu aja. Kalau lo mau rokok, ya ambil itu, lo catat. Mau minum. Siap dah, Tek. Kalau gitu mah. Dan lagi nih pesan gua nih, sama lo. Supaya itu uang lo tagih, lo kasih sama bendahara. Oh gitu. Iya, biar tahu kita pengeluaran kita berapa yang dapatnya gitu. Oke, siap-siap dah, Tek. Iya. Ya kalau begitu berangkat ya, Gi. Yaudah, iya, Ini siap. bukunya lo tagihin ya sama warga ya. Ya udah, Tek. Makasih ya, Tek. Ya. Ya, jalan dulu nih, Tek. Ya, ya. Assalamualaikum. Salam. Tong. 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 Lu masih tidur aja. Lu kagak ada banget lu. Ya udah, lu tidur lagi. Assalamualaikum. Tong. Iya kan itu enak Nah. liatnya. Lu mau duit nggak? Mau lah. Udah mandi, mandi. Jadi gua mandi dulu Ya, ya. gua tungguin sini ya. Sip, sip, sip. Jangan ditutup, Pak. Yang mana? Rumah sepi banget. Ya, Iya. buruan. Lama banget ya. Lah kan titik kecil banget itu. Iya, lu bawel banget lu ah. Ayo. Udah ntar aja benerinnya. Ini nggak dikunci nih. Yuk, yuk. Mau kemana sih kita, Ki? Disuruh RT, nagih uang keamanan kita. Sih, gua udah rapi banget lagi gua keamanan. Ya nggak apa-apa, emang kenapa sih? Gua kira mau ke rumah janda. Ya ntar kita ke rumah janda. Asik, mau ngapain? Nagih juga. Ah, mampus lu. Ini. Oh, ini rumahnya. Ikut. Oh. Berapa lu? Pak. Niko. Assalamualaikum, Pak. Mana sih? Itu orangnya, Tong. Terakhir apa? Kabar apa tong? Apa sih nih? Nih. Nah, ya makasih. Ya tetap. Oke, siap. Kasih ya. Enggak ada lebihan lagi. Jembreng baju sendiri. Assalamualaikum. Am. Gimana gini? Ngapain ding lu, Ding? Biasa nih. Ah, mampus. Gua kesini mau menagih iuran, Ding. Iuran apaan? Bulanan keamanan, Ding. Gua disuruh RT nih. Iuran apa aja, Pe, Mam? Coba lihat, Tong. Bentar, sabar. Coba lihat dah. Ding ya? Iya, sama siapa? Oktober 2001. Bujuk. Lu udah lama juga bayarinnya ya. Lu paham dah. Gak ada beres-beresnya lu. Lu paham apa? Kan gua pengangguran. Ini gua belum makan nih. Listrik mati noh. Jembreng sendirian gua. Curhat dia. Kopi juga kagak. Gua jadi sedih dah. Sama. Lu nggak ada rokok, rokok. Nggak ada. Beli apa beli beli. Mau beli? Beli beli mana ada? Duitnya. Lah, lu enak banget ngasih duit, Tong. Iya. Tolol banget orang kita mau nagih. Dia nangis, dia sedih. Iya, sama. Lu lagi yang lain udah, gua besok aja dah. Nih, urusannya besok. Besok aja besok ya. Bodoh. Ya. Eh, kejar tinggal apa? Tolol. Dapat kan gua goceng. Uhuy. Tanam jambu yang nunggu semangka gimana sih ini? Assalamualaikum. Salam, woi, ngapain lu? Oh, salah. Ini gua mau nagih iuran sampah. Salah. Iuran keamanan. Bulan apaan? Bulan ini. Bulan ini. Kasih lihat dong. Suruh PLT bener lu. Iya. Ya, buset, masa gua bohong apa? Bingung ya? Nih. Nyari kembali. Ya, kembaliannya buruan. Lah, Ya. kembalian. Apa bilang buat lu? Si aja lu. Kasih amanah biar bener, jangan lu korupsi itu duit warga. Siap. Agak ngasih lebihan, nasihatin gua lu. Siap itu. Orang kayak medit. Siap itu. Nah, gadis desa nih. Kita godain ya. Sip. Tapi mulut gua asem minta kopi kalian. Iya, mampir. Rokok kagak, ngopi kagak. Ah, Gitu dah. Iya, kayaknya ada deh. Gimana tinggal di sini betah nggak? Betah bang kan berkat abang. Iya, waalaikumsalam. Mau nagih bulanan nih? Oh, yaudah masuk, Bang. Masuk boleh? Iya. Boleh, boleh. Itu siapa? Lah lu, Ding. Ngapain nih? Buset. Lu ngapain? Lu mesum lu ya? Gua lagi ngobrol. Ngobrol sih pintu Ngapain, Neng? ditutup. Ya kan ngobrol mulut, emang apa sih? Eh, mesum gua laporin RT lu. Laporin. Udah, Neng, dah. Sediain abang kopi. Eh, Kopi. pergi, ayo, lagi. Kopi dulu. Kita nagih dulu dah. Asem, enggak. Eh, terus gua ketinggalan dulu. Ayo, nagih, ayo, udah. Lu ikut nih. Ayo. Keluar. Kopi di sini, ayo, lagi. Gua laporin lo. Iya, jangan apa. Lagi nih. Ayo keluar, udah. Udah lu orang banget. Gua senang lu. Gua laporin lu. Mau gantian lu. Iya, nanti gua Gua kasih tiga kali tuh kucing dah, ya. Udah, sini. Gua kenal ini nih. Tadi lu ngasih. Tambahin. Kagak ada udah beli. Gua jadi sedih dah. Jadi ya. Ini kita laporin jangan. Jangan lah, siang. Lagi udah susah mesum lu. Ayo. Dasar temen tolol gampang dikadalin lu. Ah, gua masuk lagi kan. Ger, biasa. Ngapain lu? Biasa. Ngutang kali? Kagak, tenang aja, tenang ini. Gua gamparin lu pada. Ya, mencomotan. Ya, bongetan ya. Lah, Bayar kan punya duit tuh. Iya, tenang aja. Habis ngider gua berdua. Masih banyak. Banyak duit gua. Masih banyak ya. Bikinin. Bikin langsung deh. Bikin. Oke. Jangan pakai lama. Gua kantong nih. Ya. Dari lu gua gajah dulu. Ya, gajah dulu. Susah nyari kerjaannya ya, astaga. Gua pahit bener. Mulut lu nggak gosok gigi kali pahit. Iya, belum. Buru. Lanjut. Nasinya nggak ada. Makasih. Makasih ya. Ya, Gua nggak ngutang nih. kembali nih. Oke, makasih. Ya, thank you. Sip. Capek banget, Gek. Eh, kita udah ngasih dulu sembari bagi hasil. Bagi hasil nih, bagi dua. Iya lah. Ntar laporan ke RT. Eh, urusan gua. Oke dah. Terus orang tahu nih. Iya. Pokoknya kita berdua nih yang tahu. Oke. Udah nih. Udah, adil kan? Adil. Iya. Ya, dah. Kok PRT bisa ya kayak sama lu buat nagihin uang keamanan warga? Gua bingung. Ya iyalah percaya. Dulu emak gua nih sama PRT pernah pacaran tong pas kerusuhan 98. Lu sih lagi nanya mulu. Rezeki nomplok ini kita. Ayo kita ke rumah itu dah, kita laporan lah. Oke. Bener-bener bocah ya. Waduhin RT lu. Assalamualaikum. Enggak lah, masuk. Iya. Ada apa, Gi? Ini mau laporan nih, hasil tagihan tadi. Iya. Ini PRT 18.000. Cuma 18.000. Kan gua suruh nagih ke uang keamanan ke warga. Bukannya malah anak SD segini. Ah, kan tadi PRT yang bilang. Terus duitnya kemana lagi? Beli makan, beli rokok, beli pulsa listrik, beli kuota, beli air galon. Habis tinggal segitu. Iya PRT. Bohong tuh PRT. Tadi saya ngeliat duitnya dikentit sama dia berdua. Oh, Dam, kalau gitu kita kagak aman, ini kita kabur lah. Iya lah. Dasar anak muda dikasih amanah begitu aja lalai. Apalagi kalau memimpin Indonesia yang segitu gede. Ya lumayan lah. Uang 18.000 buat beli Samsung nih. Nah, udah nonton kan? Nah, makanya lo kalau dikasih amanat biar amanah lo. Baru begitu aja udah ngentit duit orang lo, ngembat. Ngerti kagak? Buset lu kagak ngedit, gua bakal pakai kasus nih. Nah, gitu ngerti, oke? Nah, subscribe, suruh break, sambar geledek, oke? Nih, klik tombol ke atas, oke? Komen, ya, share ke teman-teman biar pada tahu. Mantap, lagi geleng-geleng bae lo. Dah ya, gua mau goes. Gua lanjut goes, oke?